presiza halo sosializasaun ba implementasaun Dekretu-Lei númeru 14/2016 kona-ba tabaku, nune'e bele halo prevensaun sedu iha sosiedade. Kestaun ne'e hato'o husi Diretora Saúde PNTL, Superintendente Asistente Polísia Helena das Dores, liuhusi nia aprezentasaun iha workshop publikasaun relatóriu monitorizasaun tabaku fatin públiku bandu fuma iha Salaun Esperansa, Sesta ne'e. Saúde bele mós halo workshop ka halo formasaun ba lei, dekretu-lei ne'e, iha ba tabaku nian ne'e. Ba iha liuliu ami membrus polísia sira ne'e, ne'ebé mak relevante, liuliu sira ne'ebé mak servisu iha publikamente hanesan hamriik iha dalan, haree kareta, buat sira ne'e. Ne'e presiza sira hatene para atu nune'e, ohin reseita sira ne'ebé maka ema halo pelanggaran la iha reseita ba Estadu, ita bele halo sira. I segundu katak, presiza halo publikasaun liuliu iha panfletus ka stiker sira. Fahe ba motorizada ka kareta ka, tara kedas iha volante, kondutór ida ninia fatin. Iha fatin hanesan, Koordenadór Programa Peskiza Aliansa Nasionál Kontra Tabaku, Manuel Isaac Abesi dehan, presiza halo prevensaun sedu ba tabaku iha rai-laran. Nune'e mós reprezentante nasionál Professional Officer Moras Lahadait, Leonito Pinto, hato'o parabéns ba Governu Timor-Leste, tanba iha tinan rua nia laran konsege hasa'e taxa liga ho tabaku. Konsege, tinan rua nia laran ne'e, ita sa'e to'o, sa'e maka'as la halimar. Taxa ba tabaku, ha'u lakohi taxa itu, taxa tabaku sa'e maka'as. Primeiru uluk ita iha 19 dólar por kilo. Inísiu 2022, aplika ona lei ida kona-ba hasa'e taxa 50 dólar por kilo. Emerenciana Pinto, STL News.